Ассаламу алайкум, гьюрметли къаравчулар. Мен Паравуллу Магомаев Ибадулла, эл ахтарывчуман Паравул юртдагъы. Шунда сизге Паравулну гьакъындан айтма сюемен. Паравул юртубуз бизин къумукъ юртланы бырынгъы юртларындан сеп этилине, алдынгъы юртларындан сеп этилине, бир 500 йыллагъа ювукъ болагъан оьмюрюмангъы юрт Паравул, бырынгъы юрт. Паравул юрт къурулгъан Пари ханум яда Пари къыз деп, шунда Къара Магьдини къызы болгъан, Бойнакълы бийге берилген, эрге берилип, шондан таба, Бойнакъдан таба Доргелиге гелип, Доргелиде эри де гечингенден сонг, атасы огъар гёрсетген, шу Тогъасли дейген тёбеде, Сабусхан къотан деп къотаны да булан, шу огъар атасы гёрсетген ерге гелип ерлешип, шу Пари гечингенден сонг, шу юртгъа Пари Махи деп, башлап Пари Махи деп айтылына болгъан, артда да Пари авул деп, шу гечингенден сонг шолай геле. Шону да увайыны къабуру табулгъан шунда, Паравулда. Огъар да тарихи де ону 1100-нчю йыл гьижрадан. Шону къабурундан табып алсакъ да, 340 йылдан къолай бола шо адам гёмюлген эди. 1688-нчи йыл болуп токътай. Шо тарихге гёре, шолай Паравул, шо Паридан гелгенинден башласакъ, 500 йыллагъа ювукъ, шолай оьмюрюмангъы сеп этилинген юрт. Мехтулинский ханствону юртларыны бири, восточный окраинасында болгъан шу юрт, Паравул юрт. Артда да Таргъу Шавханлыкъгъа да берилген Паравул юрт. Паравул юрт оьзю шо тёбеден 20-нчы асруну ортасы болгъунча тёбеден тюшмеген. Артда да тёбеден сонг ерлешип, юртну халкъы, шо юрт уллу юртлардан, Къарамны районунда уллу юртлардан бири сеп этилине шу Паравул бизин юртубуз. Алда буса шо тёбени уьстюне ерлешген кепде тургъан. Паравул не заманда да дин булан, алимлер булан шу кепде белгили юрт болгъан. Гьаллангыда да, бугюнде де кёп алимлерибиз де бар белгили. Белгили адамларын айтсакъ, биз бары да халкъ билеген, оьзю дюньядан гетген, оьзюгер Аллагь рагьмат этгир, Мугьаммат-Мухтар гьажи Бабатов, уллу устаз. Шо адам да Паравуллу, Паравуллу, аталары оьзю Кахувайда турса да, атасы Осман Паравуллу болгъан. Дагъы Арсали афенди Гамзатов, бу сагьат Буйнакскийдеги университет, исламский университетни устазыбыз, шайыхыбыз, о да Буйнакскийде тура, оьзю де Паравуллу. Ону йимик дагъы да кёп алимлерибиз айлана юртларда шолай белгили. Паравулда эки уллу устаз, Накъшубанд тарикъатны эки уллу устазы гёмюлген. Шоланы бири Ильяс устаз Цудахари, Цудахарский, шо Паравулда гёмюлген 20-нчы асруну башында. Экинчиси де 20-нчы асруну ахырында Гаджиев Магьаммат-Амин дадам Дейбукский, Дейбуклу, шо да бизде Паравулда устаз Накъшубанд тарикъатны, шо да гёмюлген бизде Паравулда, экисини де зияратлары да бар. Гьар йыл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тувгъан айында эки де устазыбызны зияратларына кёп айлана юртлардан, къумукълардан да, къумукъ юртлардан да, тав юртлардан да гелип адамлар, бу мавлетлер оьтгериле Паравулда. Шолай белгили. Бу сагьатда да Паравулда эки уллу мадраса бар. Бир мадраса илму береген мадраса. Бириси мадраса бизде, бизин Паравулда яшлар гьафизлер охута, Къуранны гёнгюне уьйретеген уллу мадрасаларыбыз да бар бизин. Паравулда 20-дан да 30-гъа ювукъ масжит бар. Эски масжитлер де бар, янгы къурулгъан масжитлер де бар. Паравулда, Янгы Паравулну къошсакъ, уьч школа, бир яшлар баву бар, уьч мактабыбыз бар. Паравул, шо Парини янындан алмасакъ да, эки айланасында Гюржютав, Пурхавар деп шолай ерлерибиз бар Паравулдан 9 километр ари янында. Онда да средний, бронзовый векни средний вакътисинде болгъан деп айтма сюе учёный, археологлар. Шолайда да, алда да, не заманда да эки къырыйында юртлар болгъан, адамлар яшагъан, къабурлар да табула гьаллангыда да. Юртну къырыйында Элдеме тавну тёбен янында эки курган да бар. Шонда къазгъанда къабурлар да чыкъгъан. Бу сагьат шу курганлар белгили тюгюл булай учёныйлеге, археологлагъа. Но на самом деле курганлар бар, онда оьлген адамланы сюеклери де чыкъгъан. Шолар бариси де англата шунда, шу Паравул, Парини вакътисинде, Пари къургъунча, юрт къургъунча замандан алдында, Паравулда да, не заманда да шолай бир халкъ токътагъан ерлерден бири шу Паравул юрт. Гьана биз токътагъан ерде, шунда алда, юртдагъылар чакъы алагъан ер, топуракъ алагъан ер эди шу. Шунда вскрытие болуп, уьч къабур ачылып къалгъан, алдынгъы тезги къабурлар, алдынгъы адамлар, тезде яшагъан адамлар. Шондан сонг шунда разработканы токътатгъан шу ерде адамлар. Нечик де. Гьали де алма да аламай, но бек теренге зат этмей. Бек терен алмай. Гьали шо къабурну описать этсегиз, нечик токъталгъан, нечик салынгъан эди, о не затлар чыкъгъан? Олтургъан кепде къургъан, кувшины да ман шолай болгъан ма шунда. Олтуруп гёмюлген къабурлар. Уьчевню къабуру чыкъгъан. Уьч къабуру чыкъгъан деп айта шунда. 1927-нчи йылда шуну организовать этген, башлап, Бадрутдин Хангишиев, юртну сельсовети болгъан. И Паравул жамаат, муна шу ташны паравуллар шу Къарабетден алып гелип, Паравулну усталары шулай чабып ишлеген. Цементин, агъачын, уьстюнде алда темир шипири болгъан, шону гьукумат берген. О вакъти советский власть берген, а къалгъан къол къыйыны дегенлей, шу этген иш паравуллар оьзлери. И биринчи директору да шуну гьейли болгъан, Халит Загиров. Шу да, шу юртну, шу ишлейгенни тарихин язайыкъ деп, бу гьижри, бусурман тарих. Бу янында буса 1927-нчи йыл орус тарих, григорианский календарь булан этилген тарихлер шулар. Алда булар билинмей эди. Кёп акъча бола туруп, муна гьали бир-эки йыл бола шуну къырып зат этгенде шу белгили болуп гёрдюк. Может, бизден алдынгъылар биле эди буса ярай, муна биз гьали билгенбиз шуну. Гёргенбиз, эки йыл бола шуну тапгъанын, гёргенибиз. Шуну 83-нчю йыл болгъунчагъа директору болуп, 30 йыллагъа ювукъ ишлеген Темирболат Бийболатовну, шо къазанышлы Темирболат Бийболатовну приёмный уланы Гьажи Темирболатович. Оьзюню фамилиясын да берип, шу кепде оьзюню отчествосун да берип, Гьажи Темирболатович Бийболатов шунда директор болуп ишлеген. Шону аты да къоюлгъан шу бизин школагъа, шонда мемориальный тахтасы да бар, мемориал тахтасы да. Шо Гьажи Темирболатович Бийболатовну аты къоюлгъан шу бизин школагъа. Школаны ишлейгенде 26-нчы йылда язда Темирхан Шурагъа баргъан шолар Буйнакскийге. Буйнакскийге барып, ова Кулисмагъа гёрсетилинген болгъан шогъар ишлейген акъча. Кулисманы главасы айтгъан юртну, мен болмайман ишлеме, жамаатым рази тюгюл дегенде, мен ишлеймен шону. Магъа берсегиз Паравулгъа деп, шонда да шолар арив гёрюп, Паравул ишлей буса, сизге беребиз деп, шолай ишлеме башлангъан школа. Инициатору бу Бадрутдин Хангишиев. Биз Ильяс устазны, Накъшбанд тарикъатны шайыхларыны бири Ильяс устаз Абдурагьман Согърини магъзуму, шону зияратына гелип токътагъанбыз. Оьзю Паравулда гёмюлген уллу устазланы бири, айтылынгъан, Дагъыстанда белгили. Шо Паравулдан таба ссылкагъа да гетип, шо Саратовский губернияда бир гесек тургъандан сонг, ссылкада гечингенден сонг, шундан барып паравуллар, барып шону Халимбек авул Мама гьажи да, Ягья гьажи де Паравулдан, экиси де барып, шолар алып гелген шуну сюегин. Шо Ильяс дадамны шолар алып гелгенде, шунда 4 ай къалгъан болгъан шо Ильяс дадам гёмюлюп шо еринде. Шону къабурдан ачып, къабурун ачгъанда, шо бугюн салгъанда йимик, шо кепде юхлап турагъанда йимик, эти бузулмагъан кепде, оьзю бузулмагъан кепде, арив кебинде, арив ийислерден ман шолай тапгъан шолар. Шондан Саратовский губерниядан шунда Паравулгъа ерли алып гелгинчеге де бир гесек заман гетген, шунда гелтирген, артда да шуна, шу ерде, оьзюню еринде, шунда мени гёмерсиз деп гёрсетген болгъан деп айтып, шунда да оьзюню гёмген. Агьлюсю де, оьзю де шунда гёмюлген, бир уланы да гёмюлген. И оьзюню яшлары, ону потомствосу да шу ерде гёмюлген, Ильяс устаз. Шу Ильяс дадамны Жамалутдин Къумугъу, Абдурагьман Сугъури, Ильяс устаз Судахари деп шу силсиласы Ильяс дадамгъа берген. Ондан сонг эки де уланы Магьмут гьажи де, Мугьаммат гьажи де, и Али гьажи Акъушали, Али гьажи Бутри, и Абубакр Атлыбуюни. Бу магъзумлары Ильяс дадамны оьзюню, Ильяс устазны. Абубакар ибну Али гьажи Бутри де бу араны оьзюню уланындан таба, бундан геле силсиласы бу Ильяс дадамны. Шу Паравну биринчи къабурлары шунда, Паравну основательницасы Париники де, уланы Мугьамматны да. Шунда ойлашагъан кепде, шунда гёмюлген болгъан шулар. Шону сыны да, Пари Мугьамматны сыны да, 90-нчы йылларда шу чыкъгъан шону сыны, советский власть гелип, бары да сынланы гьар бир хозяйственный постройкалагъа, гьар бир затгъа къоллап къойгъан алып. Шо вакъти гьукумат, видимо, историяны да тайдырмакъ учун этгендир шу ишлени барын да. Гьали бу сагьат шунда бир зат да ёкъ. Биле къарасакъ, къабурлар бар да шулар. Но шунда бир де сын таш да ёкъ, бир зат да ёкъ. Шу бизин Паравну тюпде музейинде шу Пари Мугьамматны, Магьдини уланы, шону къабуру бар, сын ташы бар. Бу къабуру шунда болгъан шону, сын ташы гьали шону хозяйственный постройкалардан тапгъандан сонг шу чыкъгъан. Бизин юртубуз, Магьамматамин Гьажиев, бу бизин устазыбыз, Магьамматамин устазны, дейбиз, Магьамматамин дадамны муна гьана зияраты да, шону внугу. Оьзюгер де шо Магьамматамин дадамны аты къоюлгъан улан шу. Машаллагь. Туркияда охугъан оьзю, мунда Паравудагъы бары да мадрасаларда охугъан, арив гьафизге де охугъансан. Türkçe biliyorsun? Biliyorum. Maşallah. Nerede okudun Türkiye'de? Türkiye'de Mahmud Efendi kursunda okudum. Orada 6 ay çalıştım. Sonra Suriyeliler olarak gittim. Orada da okudum. 15 cüz ezberledim orada. Şimdi böyle telefondan ezberliyorum. Çünkü oraya gitme olmuyorum. O yüzden burada okuyorum. Okuyorsun burada? Evet. Муна, пожалуйста, къардашлар, къарагъыз. Чистокровный ахалтекинский порода, муна бу яш сакълагъан шуну. Муну нечакъы бола бу атыгъызгъа? Йыл бола. 4 йыл. Муну фияты не къадар? 800. 800 бин. Рус парасы. Evet. Машаллагь, машаллагь. Бугъар къара, муна гьана. Бу не породадыр аты, герчек аты? Ахалтекинский, исмиси Аскер. Аскер. Валлагь, машаллагь. Сеники. Машаллагь. Муна гьана къарагъыз, къардашлар, арив, тап-таза, пум, машаллагь. Ахалтекинский порода, тюркменский порода. Магьамматамин устазны, Магьамматамин дадамны зияратында биз гьали биз. Шунда оьзюню къабуру да къырыйында, янында, оьзю даражалары оьр болгъур. Шу Накъшбанд тарикъатны устазларыны бири, муну аталары Абдурагьман Сугъурини магъзумлары, Магьаммат устаз. О атасы Магьаммат гьажи устаз да, оьзю Магьамматамин дадам да. Шолай, гьали шу оьр янына къарасакъ, Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва салламдан башлап савлай силсиласы Магьамматамин дадамны аталарына ерли гелип токътай, оьзюгер гелип. Мугьаммат Амин Дибуки деп, Дибукский шо. Атасыны да, анамны атасыны атасы. Шу азбар, Мажит агъай деп бизин уллубуз бар эди. Шу Мажит агъайны атасы ишлеген азбар 1918-нчи йылда ишлеген дей. Шу азбарны, шу уьйлени ишлеген Мажит агъайны бу атасы. Шу уьйлер шолай ишлеген. Шо заманлы сакълангъанмы шу? Шо заманлы шу тийилмеген кепинде сакълангъан деп, евро, гьалиги понятиеме евроремонтлар шолай затларда болмагъан. Шу бар кепинде, шу бар сыйлавлары, бир-эки изменениялар бардыр, конечно, но основном бары да шу бар къайдасында сохраниться этилген шу. Эски булар. Нече юз йыл, минг йыллар бола булагъа. Бу атлы. Атны уьстюнде адам. Ондан дамгъа. Нече минг йыллар бола булагъа, билемисен? 2000. А булар къайда? Тамгъа. Клуб этип, ону клуб. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьай, бугюн бизге къонакълар гелип, динни гьакъындан ахтара туруп дегенлей, шогъар олтургъанбыз, билеген затларыбызны айтмагъа, жаваплар бермеге деп айтып. Шо юртда хыйлы заман молла болуп да, къади болуп да ишлеген бизин атабыз Ибрагьим, Жума Ибрагьим деп айтыла эди, кёп халкъ биле ону. Оьзю яш заманда да шу Ильяс Мигърини мадрасада, уллу мадраса болуп, онда Мама гьажи, Аллагь рагьмат этгир, Мамаев Халимбек оглу, шолар къургъан болгъан. Шонда охуп, атабыз Къырыйны Ильяс межитинде де 4 йыл молла болуп ишледим деп айта эди. Сонг шу межитде де, гьали бугъар Билал межит деп къоя билеген заманда, алдын башгъа межит болгъан бу аты. Шу межитде 4 йыл ишлегенмен деп айта эди атабыз. Гьукумат гелгинчеге, революция болгъунчагъа 8 йыл молла болгъанман деп бизге айта бола эди кёп. Сонг биз де атабыздан охудукъ. Муна хыйлы адамлар, муна Гамзатов Арсанали, Мугьаммат, Юсупов Алавутдин дегенлей. Мугьаммат Мухтар да бир вакътиде барып, о да гелип паравулда атабыздан охуп турдулар. Шулай нечик де бары да межитлер бир вакъти бегилген, гьукумат гелген заманда. Нечик де шо 43-нчю йыл, нечик де бир ихтиярлар болуп, гьасили калам, шо вакъти жума межит ачылгъан. Гьар юртгъа ихтиярлар берип, шо вакъти биз англайгъан кюйде бизин Къарабудагъгент районунда беш межит бар эди. Паравул, Доргели, Къаашура, Уллубиявул, Гюрден. Лап да Дагъыстанда районларда, ёкъ районларда бар деп айта эди. Лап да межитлер кёп район Къарабудагъгент район болуп, шунда алдынгъы къалгъанлар болуп, шолар гьар юртда охутуп дегенлей, шу юртда да атабыз да охутуп дегенлей, шулай, иншаллагь, дин таймай гелди. Гьар макътавлар болсун Аллагьгъа. Бу сагьатда да янгы уллу межит къурма деп айлана турабыз. Кюрчюлер къазып турабыз, Аллагь буюрса. Дагъы энни сизин суаллар берсегиз, иншаллагь, шо суаллагъа гёре ярай айтмагъа. Магьаммат Эминни гьакъында нечик сени юртда болгъан? Дагъы Магьаммат Эмин, дадам даражаны уьйретгир. Булар Къаягентде яшай эди алда. Нечик де бизин юртда бу Гьамзат гьажилер деп айтып, бу Арсалиланы атасы булай, олагъа тезден илинип, оланы заты булан себеп болуп, биз де илинип, онда бара-геле туруп дегенлей. Артда 80-нчи йыллар болма ярай, нечик де шо вакътилер. 82 микен, 83? Паравулгъа гёчдю, мен къади болгъунча гелди олар. Мен 82-нчи йылны ахырында тюшгенмен. 83-де. Шолар алда эди гелген. Мен къади болгъунча, атабыз ишлеген вакътиде гелген эди. Бу да юртубузгъа бир яхшылыкъ болду. Ай, кёп халкъ огъар илине эди. О насигьатгъа тынглай эди, огъар абур эте эди дегенлей, шо кюйде, альгьамдулиллагь, динибизге дагъы да къошулду. Гьар макътав Аллагьгъа. Гьали де, мисал учун, артындан къалгъан уланы дегенлей Магьаммат гьажи. О да Аллагьу Таала даражаны оьр этсин, илмусун артдырсын, баракат болсун. Кёп насигьат эте бизге. Бусагьатда хаважакалар болуп, онда насигьат юрюле, альгьамдулиллагь. Гьар жума гюнде биз де бажаргъан затыбызны айтабыз, халкъгъа дин гьакъындан яймакъны гьаракат этебиз дагъы. Альгьамдулиллагь, бу сагьатгъа яман тюгюл. Токъташып заман ачылмайман, бир эркинликлер болгъунча бир делегация гелди кёп. Немеден де, Германиядан да бар эди, къайдан да бар эди, гелип шо арчагъарыкъ эте эди олар межитдеги. Паравулгъа да гелип гетди шо къонакълар. Тезде шулай да яябыз деп олар. Россиядагъы, Совет Союздагъы межитден гёрсете о вакъти. Алдагъы. Машаллагь, машаллагь. Яхшы болур, иншаллагь. Benim adım Enver Özdemir. Türkiye'den geldim. Şu anda Maaşkale Paravul, eski ismiyle Ullavul dediğimiz yerdeyiz. Kumuk Türküyüm. 1865 yılında sürgünde beşinci göbek dedem, atam Türkiye'ye gelmiş. Ben de şimdi buraya atalarımın, dedelerimin yaşadığı yeri görmeye geldim. Мунда гёрген затым, къумукъча сёйлемек истеймен. Мунда гёрген затым, бар зат яхшы, бар зат эрив. Адамлар эрив. Динине, иманына, Аллагьына, китабына байлы. Гиччи яшлар намаз къылалар. Жамие, медресеге бирче баралар, межитге бирче баралар. Бар затлар эрив. Тиллеге бираз русча къарышгъан, о да болажакъ. Мектеплерде яшлар русча охуйлар. Гёргеним шу ки, Къумукъча яшажакъ, иншаллагь яшажакъ. Тюркие булан да дюньяны башгъа ерлериндеги къумукълар бир болурларса, бирче болурларса, бар зат да яхшы болажакъ деп эсиме геле.